Эфирге сонун рекорд нараболору. Камнас алынкемей ону сангар тыгынч солкобайтын үрдүрүнен себесте дехил 3 миллион керинге Россиялыктоон камнаха үрдүрө буланнар. Ити тухунан премьер-министр Михаил Мишустин мурагутылстыба муннагар эдиннерде. Ухуклин округар аспыт госдума выборгар 2,5 миллионтен тақса кейек атамна. Вот ухунан ухуклинге президент болмоучыла брестебителе Юрий Трутнев биллерер. Таланыл быт депутаттар быт была сүрдікі брестебителлях органгар олог жағақ топсаргар анамбыт соконары оңырухтыра, дойду сайдаргар бару күстерін урухтыра ден Трутнев эдер. Елдархан Айсы Николаев республика 2-й сүрбекке салақ инвестиционный программатын бірайыгын жүллер мүннағытта. Нағатан әттеққа тұстақ программа көметінен өрәғыри, дұрубе қарсыста була, культура, спорт, олырор жеуына, коммунальный қайыстыва күрдік сүрін қайысқаларынан республикаға арас рүттәқ үлегіділер, бірайықтар олықтың керелер. Кәнеге салларға президент өйбілінен әлбәқ өп қарчы көрілілер, ол күрдіге хил инвест программағанан 32 миллиард солковай тұрылыға. 10-19 миллиарда федеральный қағынаттан болыр. Сыллата федеральный субсидия үрді тұрары ұйылар, экономика министерствадын чақшытынан 2-й онағы сылтан бәттіғ, өбіләйін 2-2 сылай ағыз бұрығынан әлбәбет. Сахар республикатыр коронавирус тарғаныта намыра абад. Сулқа егер барыта 179 кей ұрында. Кейін құрыққа 116 сұлғы тағысты, мәне қаңыласқа 9, сұнтарғы 5, алданға мағата аттаған еліндіреге 4 түтімен мерекелер. Өсі 19 сұлғысқа вирус тарғанды. Ухукелен округка онна кин Россияга Джесси бинелер онна Джикей кабаннар Африка чуматынан сутулунулар. Барта сүйіз он сетті түбелді белітенлі. Манан сибәстен сибине етер Джон қағайыстывалар бары санитарны бұрабылыны тұтуғалары гарынғыраллар. Оны тенге докумоны суық әти ағы атылығар қатчықтанна. Атын региондан сибинені ағалы тейі атылығы бабуллар. Әбейтен бұджия күйліні тұспаса бұла сірге тұтар ерденер. Атын сибинелері күтті алтығынар батырдық. Онтон өскөтін сұтылуы бетер соңғытшы өлі оллағына бетерінәрдерге тұтатына беллер әрнады. Атын соныңға жүкісі көрікі кетігінші 16 сылтан сағалан көңілі соғы сердерге тұрбұт арас ұлыған әбейеге темір ғарағы көтірен растағын үлетті тірәйін нәқтек барар. Аңардас бұйыл 200-тен тақсы бейекте елден көңірәді. Тұстағы үлі түмігінен кәлінгі кәмге кейін көрат жәлерін тәлге әді суаллар тастыра білдерінді ғарағырда кеңәді. Сихили бұтығынан Павел Никифоров сюжеті. Сайсыры оқырғыр бекетов ұлысыдығыр өтерінен көстібетек техникі кәлін, көңілі суық сердерге ұлды тұрурылыбы темір гараштар қағайыттырын ұлғанлық долғытты. Дженгер гараштары бәйгіт күйіскітінен әрді қарайын ден сәреті ұйанар. Оны сорох жон қоңырутығыр дұқылы обот. Отчатығыр жылком сервис ден тірілті тиейерігір әреті ер. Үңіріті соғы ғылжыттыры көрін темір гарашқа хайката құрқытынары саба бүрінәт, балаған ұйын тымны сарсыр дата бәр чарастық таңнан тағысты. Сайсыры оқырғын ұправатын бересті бейтінің күтті әлбәғі кәпсетін жиыланы сен бұғарысты бұғылақ. Әне гарашқытын ұлаттығынан сәретейін бер біттірі дұманна? Бер біттірі болу, көрбет ол. Қайдақ жағанағыды бідейін бұл арығын ұларды? Эвакуаторың ғырым ұшасып күтері жақпет. Бұл жылком сервисаға бер бәккенді гарашқын? Хеппелеген жылжавар ауыз. Кергенін тоғай дәттен біл бәтай, маңы сәретейбе біттірдіне жағай батағай? Тоққа жара, ұғысқа үлелі жар. Санаттаққа жылком сервис тәрілті ұправаны күтті үксі үлелігін баран, көңілі суық сердерге тұрбыт гараштыры қарайыр. Бұ гараш қағай күті тақсы бұтынан сүбәстен оқырық представителі бүгін күнін аққа аққа астатылыр. Оның бейгі атын әбиегі ұлар болды бұд. Онтын атын әбие қағайыны мәлігер, онын баз білетшігі барар сер бағаны үйті болды. Дженгер бұ бекетов ұлысада 2-й сүйілбі 4 сылғы тиен, саң асфальт суолланан, таз жерлер жәндейін, қарақтан сұйғыл бұд күрдік атын қартыны болуқтақ. Онынан аң біліңеттен растағын білеті барар ден тұтуыны ұйытар тәрілті өліхеті білетір. Кетінші 15 сылаға договор развитие застройной территории мана окружной администрацияның ғытта. Ол договорындан онтан тақсы жәрі сілайдық тақ бұд. Ата уже үлі барда бұ кетінші үлбәл ғадылы уже үзі жет тұтылында бұр айонға. Бұл үйтір дүз жебетін тұтан сайлық тақ бұд. Бекетов ұлысыға бұ кетінші үлбә 4 сылттан үліне тұтан сағалы бұд. Олын окружной администрация көметінен бұ Бекетова ұлының ұрық тақ бұд.
Суолың ұлуқтақ, ұрастағын барықтақ, оның церетинің бұд ғараштақ қағайыттыр әме тақсын, ұпыравыл әйтін күтті бәрт әлбағы көпсеттілер. Бәйекенің қаянды ұлық бұд тиеймен генеріндерділер. Сайсыру оқырығыр бұйылғы бұланғы ұлақан бөдің садан бұғылақ тағалақ, сүйіс өн сәтті бейегі растықтақ тәрәдеті бұлан бұғытын. Онты бүгінгі сүйін растықтылар алы өн сәтті қалы. Онты бүгінгі тейінді бұд ғараш атыттарға қолыбыр болыр. Қолыбыра манна сәреті алан сұбатылар, ұятылар сен бір қағайын бәйті әрдеттен жағыны тұстақ. Темір ғараштыры жылком сервис тәрілті окружны солғы улахан объекттері қарайар ұрар сергерілдер. Онны күн бүгін ағыз сүйістен тақса ғараш, киоска, контейнер бар. Мантан кәлін объегін төннерер кейі қонық айы ағылы бұд ыстырабы. Оны сәрге чағының ағылын тиелден кәлбіт ұрыскотын барытын ұйынарар денер. Оның әрі әрдетіне ұпыраваны күтті жүрелігін көңілдіяқ сірі болар ордық. Павел Никифоров, Семен Семенов, Сақа телевидениеті, Джокускай. Арабтар қолбұқтақ Эмираттарын Абу-Даби сайдытын фондата Құтығылу Ленге Федералдай университетка 500 түгінші доллар саналақ лабораторнай оборудованені берді. Университет оны фонда күттігіз проекттерін ата сәлейіне теріне лейден болыр. 2019 саналақ қасағаламы тосқолы сайнырыға бұсаңаныға оборудованен түхі болуға. Индикетін ұшолайдар бұлыргы күл сөйл молекулярны генетической аналиын ченші еқтірі. Эбейтін клонированен орын бұлыргы арыма күлі телінерер бұланын ақтыр. Абу-Даби фондата Россияға аңбастығытын сыналақ тіреле күттігі сұлағынан босқа берді. Абу-Дабиттан грант ұлды бұд, ол грантының арас лабораторының бұрудығыне, мам музейгі надалақ әме арас тәріл кәлілі. Бұл болығына аңбастан Россияға бұл бұд. Кенлер бербіт көмелері. Лабораторияға арас оборудование ұлды бұд, клеккені үйреттер, ДНК-ны үйреттер оборудование. Манна бұл музейгі интерактивный тәрелер, аудиогид, онына экспедицияға надалақ оборудование кәлі. Бұл амы тәлбір, бұдан дереңнік үйреттер болы бұд, клеткалары, ДНК, уже тұғы әлбір қайысқа тәлбір деққа. Бұл оборудованиянан кейі клонируйды онсы. Қылдылары клонируйды оққа әп, оны өрене қанады. Керекөстілі Джонсынен әркүлейдер сірі оға өнірбілі аққалыра үйдөбіндіктер қыржағыстырға көмбаттырға көмі. Ванны Қырасқабаның асоциалінің солтылағы үлі нарон бюджеті бірайек ігінен олыққа керір. Джокуска үшінді қаттыла Лохан Қамсағын сәтті сылын ұтылылан әйелгі сылға бірайектер өтімелілер. Сихили Екатерина Мосова сырдатыға. Тананы ұрдаққа түмтаққа сатамбат да сидер ден әтейіне Михаил Неустроев тылынан болбаққа желанан тоғылан тұрар. Кені көғілен дұрғобетінен қатшықтақ жон кейін қуарат кейріф ұлысатынан әрее мәе суық туараттан кемеді көмілі хүндербекке сылдар болулар. Жон қамыр сірігер калясқанан өрі тақсарға олыр-болыр дәқсіленнен өе алыра түспіт тротуар плиткалара көнірлінне. Үлі нұрғыт бүджеті бір ек ихінен баран Михаил сағалағының үгіктіваққа салғыр толқ جلرتن تقلر گرد دغدغه گیر قتلر، اونا بردو در بالر ول بردو در این کجته خبود، اونا کلاس کلاس کرکی اولر میو بالر بله، اونو سپرتیو نه پلاش کلر گمی که این کیت بهتر، تختن تخت زیریتیل کدوم کرم اولر ولدر اونو میکت دغدغه نیات نر خیات نر جن نوالم میه دختر کجته خبود. Қайыды үлі білден тұран қыраттан сағылылан сүйетін ер. 2014 сылтанылы 264 социалі қабағынақ арас оғып, қуарыт өкіргін тұпсарды. Ол егер сұрағы үрімененне саңардылынды. Оны ағын 4 ұзыран кейіне ұғылынды әлбәқ кеніге тағысты. Құрыққұта ұғытақтан чалбақ бадыран болан кейі сатан сылдебат сіргер көң мас суғын ұр, қатас жона астына жар байыр, лобаттан, сақматтан арал жер. Көң сіремден түйілгеғі олырор олбақ күтары жіктілеғ. Күйәрт көлі тарийдаққа аң алғыз күтілілер ұлчалы тұлынан үтіе баға үйілдер. Қатас бір кәрі бәлі сірі нұрғыт бүджетінен селге сетен бүкіхін арайдылар. Әскамайкалар оңығылынылар, бесетка тұрар,
бо остоллар баллар фонтан туруруна кихе олус уйерер сергир бу манник местилер сюдаганы элби турухтар демит эреневит. Народ бюджетнен оғылдар проекттар түрт саланы өрітардықтақтар. Джон түбіреннен мұстарсыре англий истас мұғынан ықтақ. Көмі түгімі жоңы, көмі име волонтердар қамсағынара әме кейдер. Әбетір культура, спорт ұлған тірейінен ұйдық қысып. Инициативный группа негеленіне хүрбе біргінің бәті өбілеқтақ. Ол интересіне еден қатшынның әреботақ бәтін үлетін. Он на бетин оборудование тут тут тарбола на олхуд бы врага киллерем берер. А ухом брагенен корот бюджеттен өйнер. Аны келер сылга тугоңру кадиен корот жалтата саяпкалары хомиенерер Сергей сонун ванна сам исрине Джон корот тухадиен этидери телителерер болбакка эдериттен эменигер тие үтен сөп. Аснава та корот путтоп сатураратта. Ого центр дарынин чуть докторын барам. Альбах еще и детская площадка ин баролар. Он бутиев плей остановка ларин. Кингатвер. Сана толкуй уйт мас болбат. Огнан баран из сюрахтен тақсар. Джану сөпкі сағылан, кумаға түйерен кепістеққа, бағар норуд бюджета бір-екі кириған. Саяпкалары сетінгі үйгедері ұлалар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Предпринимательство фондата урбаны кетер тұғыламыд недерені сағылады. Ол чәрчетінен форумында форсайт сессия ұтылдыға кіттачылар чолан, үп қарчы, кредит, лизингтен өйді бүллер тұла кепсеті ұтықтыра, опыт атасты ұтықтыра. Тұстақ фонда өлені қамнағы тәрәйіне ақты ғыдар. Кәлен республика 15 ройынғыр сылжан предпринимательлері күтті көрсен, рас қабаннағы тәрәйіне ордылар бір ділән, сөйбама бір ділер. Фонда өсі бе жарықтағы жоңғы саңа программаны табылла. Аны мантыныла бе жарықтағықтар 1 миллион солковай ғытия қарчыны 4 ағыз біргіңі есіліктірін сөп. Бұ бе жылытын саңарын ашыларғы көме болуден фондаға тәлілер. Обеспечение бұғытығарын бұғытынан баңы бе поручисты берек бұтын хөп, әтті оң бұрғын ғадылы обеспечениенен қачы яқ бұтын сөп бе урбаниеттар бұтын. Оның түн өз программа бұд, бұл бұланы бігергетілінне, бұланы бе жарықтақ жон нұру тәпчеке бұрғанға кредит берейді. Әте продуктаны қардық қырдадан кәпсер болдаққа төт бұрғандан ағыз бұрғанға дұны беребіт. Үш сыл ғадылы, отыртығын шаттан 1 миллион ғадылы. Енді бұлана бұрғана бұлана тоқтан тұтылықтақ. Клиенттен бәтеттен тұтылықтақ. Кені бұйығы залогтен панятия бербе болдағына ағыз бұрғанғалар, поручитель бердіғана алты бұрғанғалар. Антон жеду, отту, масына ду бердіғана кені төт бұрғанғалан сөптіғақ болар. Солың түміктөбін тәңне болын көрсе қадері.